Eu
Ia o te whātala whātu le tātua tunu le nei fo vaenga le aso tofi o tātua o lea. Ia mo mori vi inga mal whaafteitele le tua lana pule whaasoi le tu soi fua ma se ola. O tātua toi au lea fo se whailo inga le nei fo aso tofi le tautua masani. Ia ale se ufongo le lau mua mai Samoa nei. O te mananto o tūlanga le leima anga le fo le tua lana tau singa lo tu soi fua. Ia anga i mai le aso lua, aso lulu le fu tātu toi whilo i le aso tofi ma o te tonu foi whapena foi al te inga le tua whaawau pēr lo tu soi fua anga tuli whaai unga le vai aso o te whaatala whātu ai i pa anga malava le tātu le tio o loo whaafonga mai i so si tuli manu o le kelope whea lava se mea o maua mai ai le tautu le ne aso whaatala whātu o se tala mai Samoa ni taimi na ti munga mai lava na le lao le nei le imapu le timu o le tūlanga whala le ua iai le mai tau atu le tato mai tau atu le taulanga ua tūlanga pea na masani ai ua lolo vai a fo le tato taulanga la tau te tafe vai tafe le fu ua mai lamta inga isi a wala si mama vai tafe i maula lalo wa taofi wa le fo wa le tūlanga fo le wa le mawhainte kolosi se ta vale afia malo le atunu ngā au tātu fo le a wala si male maula lalo le iu tātu i le alu le te ala le alunga ilunga le a paula height a iu tātu lalo malfan mai le fo wa le sao fia mai i la tau le pito nuu le amatou le situ vai anga i nei anga o mai me taulanga o le wapa ana tua i malo losi o ta whenga o le tūlanga wha i te la le wei tātu le temi nei o le wa leva te lele i toi ti munga ma lolonga faisi leva o tau mafofo masano pe umana o le amatanga o le tau sangana wha pe fo le tūlanga wha le tonu le tau o le mea lai wha i te iei le te leo le la pisi vai atu le whaafunga mai le tunu. Le sa wha putu ma la u te tonu o ala vai fu i wawa sa matua i matutu la vai ala vai. Vai tafe matulang va pena. E o le vai le i vai moso. Tasi na vai le sa unga i pe senga. O so mai sina. Iu te mua. Tulanga na fu le matua i wa matua so solo a maola le vau o le to iai masina swa vai titi ato e olai e to e vai a le la ua to e ti munga mafani matafe ia o tulanga fa ai tete la ye siama e ono fe ave ia ni si foi fa mai fo e tula i mai maula pisi wa fa putu atu nei te tonu o ala vai te tasi o autu ia le si mele le a mai le uma tua le o na i mai fa ia fa lapta inga vole mo tato tenu me se fa na laiti e le o vai atu isi ma tu yo o vidi mai ia mai fa si silanga ala tua onga vo ia le onga la tu fa na e o mai ma tu e piki atu ta mai tinei awa te si le fie fo i tele isi lo longa ina ia nei fo a venga ana fo lo longa ta alo ta mai ia la vai la iti voi ia le lai miti ia i whanau ia ta ia mau e te tonu vai atu le whafunga mai le atu no tūlanga wha i tete la nā al pui ngal te mele nei ia o le vaenga leo whaavlave whaafo sei fo ile whaavlave matu ia ia e lapta e toi matu le tau wala au mai piki aktu ia whanau a mese ale au la haiti wai fie tele ta alo mei vai ma whaatimu ia al mamai la la tau ia le pesial wha mai wha i titi ele mau mea fufulo nei teimi Samoa la tūlanga na leile so matua i timunga le anga le mele wai ai matua alu leo na timu mai lava na leila o mai te mile ni o te le palasi timunga o le atale fitu ai palasi lo timunga o le saunga la na timunga ia o mai te mine le ala vai malingi a timunga si o tatu tino te leilo le talafata i talatu o to talafata i pia nei au nei ai e pia i o tūlanga na o lo i ai Samoa male vai atu le tau le ai ona nafi sa suai nai mo le ulua i taimi ia ele fo le sauninga le sa fatu te i le no fonga le sa i ai le fatpui toi ta whaingata
O na isi ati na e tere lava leo rau fuafue fausia ai. E whaatupe mai lana malo saina. Lātou te whai eise no whanga le moko le ninga leo leo. Manto fo i le teimi lea sa iai le fuafanga pea le whai ngā malo te ruai. Le sai fuafanga i me le sai le malai wa ale li whanga li. O i nale la whai ko le ninga. A malu a whai mano whanga fo i le pese peisa leo leo. E whai le a onga la lea. A onga lea e a onga i leo leo. Ma ko le ni ai. Mana wha moe la, o mai ia, mai whaelele ia fita po leo isia tunu ui al Pasifika a onga wha scholarship i mai ai nei. A lea lau a whai i no whanga le ta whai ngata, te le al no whanga, te le. Ia, o le sauninga a toa lea soal nafi. E rei mai mo i el tātou tunu, o te manatu. Ia, o lela awi nātou el tātou, Tautua le nei aso. E te mai mofo inai me olo o tutupu le tātou tunu. Mōdi maui nei fo isa o ninga tā ua ia māti na eia. Mai isi o tātou mālo o Samoa. Le moe i lana pele. Whaauta o le whanau o le tofi lea mai reri. O e ua whanau mai o le taui lea mai a te ia. E pei o u whana i le lima o le toa, e whaapea lava a tarii o tau le lea. A muia le tangata ua tumu ai lana utu, e le mama i la tau pe ala tau tau tala, i le whaito toa mai e i tamai. O le tala le lei a le alii, ia vi ia oe le li i Jesu ke riso. Whawhelo ai atu le paia ma le mamadu. Sa sao nei i le nei fo i madu. Tātou whaalongolongo i le upua le atua i le nei tai au. Ua tau mawhai le lalolangi e ave ese le atua mai ana ngā ruenga na whai. O tau mawhai lava fo i le ngā lalolangi e ave ese le atua mai a lātou upu whai i whainga mālo. Ai amu ia le nei atunu. Amu ia sio tātou atunu o Samoa. Whaavai le atua Samoa. O le sau no manino Solomona. A le ati na e ina le alii le fale e ngā ruru e fua ma le ti ngā le au whai ngā ruenga. O lona winga e tau mai i o ngā ruenga umalava o ngā ruenga le atua. Le atua na whaia le palapala. Le atua na whaia le la au. O le atua na whaia i mo u a mea o wa e maua mai le palapala ma mea umalava. E whetau iei mao no mea le tātou whawhetai pēr ma vivi le atua i so se ngā ruenga ma so se ati na e tātou te tau ma whai e whai a wā a le iai le atua i le tātou au tafa ma lango sua i le tātou ngā ruenga. E whape nā fōi o na tātou ngā rulue ma le ti ngā ma le tātou ngā rulue fua. E fōi lai le ne yaso o le ale wha umia wha tele se mātou wha matalanga a i tātou wha aftai le tua i le nei ngā ruenga tele o le nei fōi atina e tele i a wāle atina e ina o tātou malu o le mālo le lātou matawha i oi ma le lātou ngā ruenga whaiwhai pēr o le tau singa o le file mū a e maise fōi le tau singa o le tūla whono asi o tātou atunuu tātou wifo matatalu. Le tualo mātou tamau o mātou toe whaalata atu fo i la wafio i le nei vaenga o le tai au. Se i mai a fo i ana mātou malei fua mai whanunga le lei. Mātou vaia le sulu o le malamalama. O le aso fo o mātou whaitau i ai aso lo mātou soifuanga ma lo mātou wola ai peitai. O lau wafio e te pule lo mātou soifua ma a mātou matawha ioi.
Mātou poto mai, o I mātou, o se au ainga e tas, o se whainga mālo e tas, o se au whātua ma se au ngā rulu e tas, e uina ese atu nuu mātou te o mai ai, ai mātou te whāwhataia lo walofa ma lo wanga lelei, o na o au kalasia ma au mea lofa, e whāpena ai o na mātou poto ifo I lalo nei maru. Whaamanuia ia I rātou na ala mai le nei foa. Whaamanuia I le mālo tai o le atu nuu o saina. E ui lava fo'i na ese o mātou talitonunga, ai mātou te whawhitaia lo rātou wanga le lei, wa whaamanuia fo'i ia I rātou o ngā lulue I nei. Whaamanuia fo'i I whainga mālo, masui o whainga mālo ese, wa mātou au fia le nei tai au, ia whape nao na o atu iai au kalasia tele ia I rātou. Whaamanuia I no mātou tamaita I pale mia, mai se minsta o leo, ma whale pui o lo whaafito I tonu iai le nei ngā luenga, ma le nei wha moe, ai ale malu, ma le ofisa ma malu, o alii ma tamaita I leo, whaamanuia le lātou ngā luenga whaipea, e ui na la matia I fo I lo lātou so I fua I nisi o taimi, au whape nā o na saunga le mū, ma maua pea lo mātou fia, ma le sauro tonga I se o mātou nei atunu. O la mātou te talo lea, I le nei tai au le a whape nā, o na vai ina le ele, ma mātou tofia le ele, pe o na umai ailo mātou tofi, a wao I mātou fo I o le tangata na whaia le ele. Mātou te whaangai o ina ai le nei ngā ruenga tele, a wale lumanai o Samoa maana whanau. La mātou te talo lea, e ala atu ia Yesu ke riso lo mātou walii, ma le tatalo na o ina mai a te I mātou. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo mālo, ia whaia lo finangalo la langi, peo na whaia le langi. Ia e foa I mai a te I mātou le aso nei, a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e wha mangalo ia te I mātou, ia mātou unga sala. Peo na mātou fo, ia na mātou wha mangalo I nātu. Ia e wanga le anga mai a te I mātou. Aua fo ia te taitaina I mātou le wha o sosonga, a e la vea I mātou mai le leanga. A wae o lo mālo, le mana male vi inga, I le wha vavau, whaavavau lava. Amen. Whaamanuia tele le atua, I le nei ngā ruenga, le nei tai au, le suafa, le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. Amen. Honorable Prime Minister PM Nomi Mataafa, Honorable Cabinet Minister, Your Excellency from Diplomatic Corps, distinguished guests, ladies and gentlemen, Talofa Lava. It is a great honor for me to be here this morning at the groundbreaking ceremony of Samoa Police Academy. On behalf of the Chinese government, I would like to express my warm congratulations on the groundbreaking of this project. This groundbreak is inseparable from the support of all the parties. I would like to take this opportunity to thank all those who dedication and efforts made this project realities. First, I would like to thank the Samoa government, particularly for her Honorable Prime Minister Fiame, for their long-standing relationship with join and for the partnership on this project. Meanwhile, I would also like to thank the Shanghai Construction Engineer Group Corporation for their endeavors you're putting into this project.
despite the adverse impact of some restrictive factors, including COVID-19 pandemic. This groundbreak is also a fresh example of enduring friendship between China and Samoa. Even since diplomatic relations were established between China and Samoa 47 years ago, China has been devoted to strengthening bilateral relations, cooperation with Samoa, and we have proudly achieved a lot together. As a largest developing country, so as to help them better service the people of Samoa, the Police Academy project was planned. It including functional building and auxiliary facilities, and will undoubtedly benefit the Samoa Police Service. Ladies and gentlemen, as you know, the much anticipated 20th CPC National Congress has successfully concluded last weekend. So here I would like to thank Her Honorable Prime Minister, sent warm congratulatory letter to President Xi Jinping. The National Congress elected the new Central Committee of CPC and mapped out the blueprinting for China's future development and established direction for the next 5 years and beyond toward the achievement of the second centennial goals of prosperous, strong, democratic, culturally advanced, harmony nations. We firmly believe that under the strong leadership of Central Committee of CPC, with the Xi Jinping at the core, the Chinese people will make new achievements on the new journey toward the grand goals of building a modern socialist country in all respects and advance the great rejuvenation of our Chinese nation on all fronts through a Chinese pace to modernization. As President Xi Jinping stressed in the report of the 20th National Congress, China has always adhered to the foreign policy of maintaining world peace and is committed to promote the building a community with a shared future for mankind. Guided by the principle of sincerity, real result, affinity and good faith, and endeavor to strengthen cooperation with all the countries, including Samoa, to joint address challenge like climate change and promote the common development of the world. We stand ready to continue working hand in hand with Samoa peoples to expand bilateral cooperation in various fields and build a community with a shared future for mankind. Finally, to all our distinguished guests, thank you for joining us to celebrate a groundbreaking today. I wish this project a complete success. Thank you very much. Fiolo fionga patele masalino la faile tulona la fionga le taipan mia malo tuto tasio Samoa la fionga fia mena o mintaf fio min sta le kapenet la fionga le tai famsino suyo malo pa io
o whaurulunga o mtanga luenga, malo al walaulia, lau fionga al komsina ma le malo le au whainga luenga, ia whape hoi sui o le press o tatu whaatasi nei tai au. O le nei tai au, o te fia tele tu la yatu, ma le whaaralo le nei lotoa, o le amata le ailinga luenga mo le whauseina o le lua i kolisio a onga, mo leo leo i Samoa. O se fianga tele, fo il tatua wai whaatasi ai, malo o taupa ia o poto nei. E moli mawina le sauninga, o le swatina le o le ele, a wale nei wha moe moe. O se isi ati na e taua tele mo Samoa, o le a onga e au tauina ai, o to mai wha apitoa, mo na ngā ruenga wha leo leo, ma o loo wha tupeina le malo tele o saina. Mo le sila fia, o le ulua i tala noanga mo le fausia ina o se a onga a leo leo, na whaia le tusai ma le fitu tausanga taluai. Ma muli ane wha maoni ai el kapeneta le nei poloketi ila aso se fulu o yuni, lua o tasi lima. O le fetufa inga o tusi, ma le sai nia o le whaatinonga o le malienga, na whaatau no ina i se taimi muli ane, ili tausanga lua o tasi vadu. Ai pangalea, o le pepesi ai ma le mtautia o le afianga o le COVID-19 fulu iwa. Ili atunu o saina ai maise le laulangi, sa afia ai ma au wala o fe malanga inga, ma tapuni ai ma o tātou tua oi. O le atu langa na mafua ai le whaatuai tele o le amatalia o le nei ngā ruenga. O le poloketi ina fuafua e amatan whaatinoina i le amatanga lua o, ai pangalea ona o tūlanga o tāua. O le mawhai ai e saina ona whai malanga mai. Le au whanga ruenga o loo i eito mai whaapitoa, i le tāo fia ai o whai malanga inga i Samoa, ona o Sama wawao sa whaatautei aina i le nāwa i taimi. I le aso nei, e muli atu i laua fionga, le ampasa Chao Xiao Liang, ma e ala atu foi i laua fionga i le malo saina, le ngang whaatai tele o le malo Samoa, mo le whaatupeina, ma le whaatinoina o le nei poloketi, i tawala mai le polo kalame fisosoani i le malo saina. O le poloketi anu tanga ruenga o leo whal pui ma le toe fuataina, o se ngā ruenga tāua tele mo Samoa, ai meise lava, mo i lātou o loo i le, tonu o le ofisa o leo, o loo mana o mia le to mai, ma le au ina, i le tūlanga o le tūlafono, ma le pui inga o le saunga le mua Samoa mo na tangata. O te malama o aseta, o lea a fia i nei pokalame, e iaise e nofuanga mo awa onga, e ala i potu a onga, se ofisa o le a onga, nofuanga ia o inaito mai whaapitoa mo le saunga le mu, fale e api eita mai ti a onga, potu o mo mea whai ngā ruenga, fale mata, ma se malai ta alu, whaapea fo ima nofuanga mo awa onga, i tau ve ino ta vale mo le saunga le mu. O le amauti noa lava pe ata tau tuni matai si tau no unga o neia o onga. I le to tele o tangata o le ofisa, o le o ngā rurue whaare leo, o le asiri atu lo la tau to mai whaapitoa, mo le whaatino ina o le ngā ruenga i so se taimi. O lea e avea ia o masui o le malo Samoa, e whaftaila o fionga i au Wang Hai ma le Shaanxi Construction Engineering Group, mo ngā ruenga sa uniuni e o mai i le taimi nei. Ma tau te talo mo wha marianga e mai se ai o le maalosi e wha ua wainga ruenga olo manei mo le nei polo keti tāua. E lea ngata i lea. Ma tau te whaaftaia le Shanghai Architecture Engineering Company mo le tusi a ina o le ata o le nei polo keti. O le wha naunga ta inga te lava. O le a wha ua upea o na ola ma wha tupu la ia. Le paanga ma so tanga wa lata i le wā o le maalo Samoa. Ma le maalo saina i tau sanga o le lumana. Reverend Father Marcelino Lafaele, Honorable Prime Minister, Honorable Fiamen Awim Ta'afa, Honorable Ministers of Cabinet, Your Honor Justice Saanga, Your Excellency Mr. Chao Xiaoliang, Ambassador of the People's Republic of China, members of the Diplomatic Corps, distinguished guests, heads of government ministries and department, Mr. Commissioner, and the police force that are present this morning. This morning, I am very pleased to stand before you on the grounds that will, in the near future, house Samoa's very first police training academy. For me personally, it is a pleasure to join you here today to witness the groundbreaking ceremony of another promising development. The Police Academy, funded by the government of the People's Republic of China. The initial discussions for the construction of a police academy training school took place some 7 years ago.
with subsequent approval of the project by the Cabinet on 10 June 2015. The exchange of letters and signing of the implementation agreement took place shortly thereafter in the year 2018. Unfortunately, the pressures of the outbreak of COVID-19 and its major setbacks, including the closure of our borders, caused significant delays. And despite the project scheduled to commence implementation in early 2020, this was not the case, with the project put on further hold for some time due to the inability of Chinese technical and design missions to travel to Samoa and the lockdowns that took place at that time. At this juncture, I wish to extend to Your Excellency Ambassador Xiao Liang, and through you to the Government of the People's Republic of China, the gratitude and sincere appreciation of the Government of Samoa for funding made available under China's grant aid program towards implementation of this project. The Police Academy project is an important one for Samoa, especially for those in the police force who require upskilling and training in the area of law and order. I understand infrastructure will consist of a training and teaching facility, which includes classrooms, an academy office, an operation training venue, accommodation building, equipment room, watching stands, a roofed sports field, as well as auxiliary facilities, including defensive driving training grounds. I certainly look forward to seeing a more skilled, professional, and fit lot of officers on the field in the near future. On behalf of the Samoan government, I wish to thank Mr. Wang Hai and the Shaanxi Construction Engineering Group for the preparation works thus far. We wish you all the best for the upcoming construction works. In addition, we extend appreciation to the Shanghai Architecture Engineering Group Limited for the design of this project. Last and not least, it is our fervent hope that the partnership and close relations shared between the Samoan government and the government of the People's Republic of China will continue to flourish and grow from strength to strength in the years to come. God keep us all. God bless us all. Soifua maya manuia. Ia le tatou au whawhiawhia o le asoa i le key lovers ma le latou pese ia le sunga ia whaso tauloa rani ki ia ma le sunga ia tangi lima i lawa ki ta maiti mai le awhionga o sare aula ka maiti o le lava whakufunganga ma oe le pule ia ma le la pese whawhiawhia le nei a whiawhi. Ia, e whatalofa atu manu Samoa poto nea whiawhi. Whatalofa atu fo iso sara ulong whaio na tatu whatasi nea whiawhi. Ia, i lato mai mo mai lungo wala ata. Ia, o lea la tau whailo ma pese. O le pese lea, te lolo ntosi sila lea so mafua i le whai. Ni fo le tamo le lava screen pen. Ia, o ma whaio na ta, ina le nei pese. Ia, e tamo le lava. Ia, usi lau whafonga, ma lau sila le nea whiawhi. Tell me
olu ai ke lua pisa so fa penga e o so fo e papunga nge o e ma awe o ika waka nei loa nga maka mai lava no ka o mia o ia ko kongole mangava le wa ko ulu o so mai malo ungo pe ile lua ba ai funge ma piu ki me ai le o nga ale ai pisa ile ai nga o inga ai fa kalo male fa ali fu fi mam te sili pe ai lo kama Mama kuma, se wala vai fa uma, nga pisa amaka mai luma, lege wasu egi ole uka, kau konga, ke ingui mele le mame onga, lenga reaka ape makanga, lele lava ole kau mafa. Ai o ke fa o inga le koea inga imea ngaha ua fula fula. Mama ese lule angai foma ile sikama ai le fai le vai o si o kama te ko arua ka ko ingisingi a angai kukuka avale fa male fai ya onga au le ngai ka ke ngo foi fulu fangula ka ngumela ye ma ancora iki ke fai ngalo nga ile ofisa le pale mia e ke le kuke ile kanga ai afai o mongo kanga di piola ma se pa ukala mama kuma se wala vai fa uma wakauleanga e mafaufaunga kalua ile lua pisa mai lu uma kaufonga i faina me silio ngaonga e makangale kau fifa kofa o maka mai o kangaka ai akusa o e papa ele wange lava maka penga lau ako lava Ke alu so i kua ole lai au sangi fo i ole la vaenga Ao mai su e kupe o mapusa ma moe kalu lea lofa mama ya oe Ola o kala o musa i koi kiki e mai malo o fa moe Ma se i so ia e ke alu so o ya su vai waki ngā kani ngai kala fai mai Wahamu fo i roka mama sanga i pumea ai pa koe fo i mai ai Vai mai ke alu so o ma e kuai mai ai le o soloa i le vai E kinga olo koe lo kinga inga ai la lau oe o le so ai Neri ea o ika ngei pei e valea Vai mai e ke alofa fa apea Ai peke ngau i se kako me Ea a fai o lea Au e ke popole pekea Ka akia mai ka mai ki kolea Se ikilia foi le kala o lea Ole suafa pepe e ua ofa alongo lea ole a e ngofo ai Lo umanga ko keri kango e keke e onga e ai le mea ole a kupu mai Mea e se pepe e ile makua kala kusi lo lima i mea e fai Ai hoki ai ola uka mai kua ole umuku kai fai ngei ma ai suawai Amkuma se wala vai e fa uma E fai kaua maua o iunga A ole ngei lawe kau fa Ula, kau fonga, e amore fanga au ngei sola, e makangare va ai mai o ira, o kau fanga la ubaenga. Ai o mai lole kala de kamalo ala fomeanga i leva saloloa, o papa wai Samoa mama ya o kero ale o kisu e Amerika aqua. Le kako ai nga ele ua ma pisa mo umo ai ma o leiloa. Mane manga kole asu e au aso ia ai wala vai le ko fa soa Mama kuma alo lo fai e fa uma Kakau marua kasi makukusa E folo aku ai na ko Uma Kau fonga Kakau nga fusi ai le alofa Malua loko lava ya mama Na siku eli leo mea uma Io e mama Ele se lava la ukala Le sili lava si o ukama Ngai role ke le ole faiava E o to mumu lava nai faiava manai no futati E aso ti munga whape nei mana tua la. O aso nei o le telo to mumu o i la tau nei peo.
a wa foi la le o ti munga le me a fai da le yusu la le mau paolo le vai tua le princesse ainga princesse ainga a fa pele le yusu le princess la le yute me se la foi le ta foi le me ayo le fiafi ma le nei aso ke va ai la le ta alo ta mana wo foi o kamai tau fea ioi tau fea ai o kamai te vai nal solo muli ai tua vala au lo matua la vala au melu mal fale tele vele ai a fa pela o tina ya na le tau le avenda tina ya tau le so tina mai lu mai tina ya la waktu le la tu lo mkuka ala wa ikua le pui yo pe tuma tina me pe tuma ngai tua foi le pui o le pui la na o le la ata foi le me ai o le fia soli o anga na tamai ya te lo fainga tamai am tu am no ti at finga esa o wa misa ne la le lo matua mal to ya ina se so le vai so ne o ta wa misa ne fa tu le mal talale ale lo matua ne vai e pe ya le mele wo ta ainga mele wo tu puta tu tunu pisa e awa na esele tua mal ta tu tunu e au na me e au na esel tala na tusi e au na esele o le tua mai a Israel mel to oi so ite fe na tala le vesi ati le ilu al Facebook ma yo e o fe o to inala o le o lo ale ulo mo me fu ile mo me sami fu ile le peni me fu ile pesi amu fu ile le me fu ulo na ma tu ilas tamna pe tal pesi on ne fu ile me on mo le sam o le o lo ala to inale o le o lo ala to inale ulo fu ile ale no si pepa la le observa na fola e lo na fa fine lungo le fata fuile o le fa ai tu to in o le pito e lunga le lo atu tala to le ki poti le ki kaka fuile la tu mai o e fa vai o to ine vai na fa e fa vai le tu samo te e fa lungo me le lo matu mai o tangi to ina wa la me wa ko pore sa o le menga e fa mai ai le wa sa no musi pepa Aku le men fa mai le fa ma vai me le tu ya samo fa vai le tu samo so le fe fa tau tu sia nei me to ina vai fa vai le tu samo fa me to in o fa ma vai me le tu ya samo wa so ti munga fa pe o aso ti munga fa pe nei a wote fa ma vai el tamale ainga ia watu olesi ai longo na watu ale se piki ala la tu ale singa lunga fa vai te de do fa ma vai male ainga wole fa vai ale ai Wangalo le ainga fa vai ale ru fa ma vai mele ainga la tuna la kunga le to yo o maia ale mela te fa tu o le visa le visa finga lu pela ela o mo le visa la o no to er wanele no foi e uma e to esa huai ni e to esa ia le sa unga la monte te ia sa o le vidi mai sia o e sia o friend e sia o te no foi sa te pola vidi mai e anko fa tu mai ya esse ani meu tupu pe to lu esse la fana le alu la lon to luele e finga no fa vaite la le stadia ai fa longo tu ai wa felicita o apole ula le wa felicita o apo si on to lueo la wa tau apo ai a wa luaya na apole strawberry nei ai apo o esse foi finga tamai ai fa mai ele mata tu al malaiva alele mata tilu atu tau fetuli atu malaiva alele nafi tau fetuli atu le fusi mai foto e foi mai malaiva alele ta mo atu fusi mai le vo feilu hai ta mo e mai ta ma fusi ta mai ti mam pena ai mai wa waka ala ko ku ila fa pe makanga ngi me ole o lo ka mo ko malaka ala tu mai le ka ma ko me
makangale melo te tutu mata ala ka mo e ku ang usawa o le la mo le yo ma e luanga o ma le va le ta tutu fa pe o me fota ta vale ai e vale ma le va le se yo o ye le fale ia na to tu le la lo no forta vale na pe ma ana la tu ba o le te ita na te ita ni me o aso timunga o le si vai le to ve longa ri afua le to moi le ve fingata mai moi atu wia l'alta mai te tola ainga ma wia le te a moi a wia sa wasto ina pasi so la masi no to paso a moi a wia a wala te moi a foi fa fangoi ale ole adul tau ina mo le no fonu fele me ai to ina malo matu la mo woti munga le me ya te mo tau dia le kesi o nga kesi kesi le aso nei mal karasini de wo tau lia wa lu la tol fa to ngani aso wa le woti munga le misane tau langa a monta to tu ai tama matini sa o le tu le mole la koko la kofe o ku ava le po muli tama asai ia male ifilele ia tamala ia le wa tafuele ia afi fo le ai le pui le fale sel le te mila nei te mo ma nei sa fa putu fa fie ia mo tu langa fa imeta mafa ia ai sa o le temia o asone temia nei o aso timunga ulu lama le miki miki la ai tu ye mal pirikaki vale tasi la pa pirikaki nuti ai tuatu lo e manai ku kama tipi ni pe se oka ai e te mana e modelo o la moenga na fatu ala mai tai o le se fe au e fai aso timunga nei vela me suavai avelo le me ta mafalo tu mal to ineluma ia na e alu ale o ia wa e lini mo tu ia te oi nga al suava ile avenu se ne ele nga le lua i anga ngoki nga le lua i oi lua le anga ele ni ke mi nga le lua nga tai lua i ngoki nga ngi mo kwa kafe fe ton na mano o le lua na le ko le ai ko ngola miki ma foi la le te tau samia tu le mkuka ala ai melum tu ina lu mo we aso timunga e foi avengo la aso timunga la to ia le ia se tatu sin tatu musiko le ni aso ia to vai foi tatu fasalonga ia mal Tautua mai sa mo le nei foi ia oli
tasi oe Papa ipuleia Onga tate pia o atu se itoe au awi bailaina Le bai ua pa atu saina ile ta elenga I pete sa Maua tusia oi talo Samoa Fau muinali uma ola uminisita Fau muina tau fau ia tati pangailena ngana Samoa Oni matati aelena wa uma etangata Ea somu Malo falilea Na si ipa atu mai lunga ole maunga Si o ulu ue o te mimitai o tala anga ya Samoa Uai longa oe ilo tu mai matila tila Wanu mera tasi oe Apa ipuleia Onga tate pia o atu se itoe au awi bailaina Le bai ua pa atu saina ile ta elenga I pete sa Tasi oe Papa ipuleia Onga tate pia o atu se itoe au awi bailaina Le bai ua pa atu saina ile ta elenga I pete sa Wanu mera tasi oe Papa ipuleia Tate pia o atu se itoe au awi bailaina Le bai ua pa atu saina ile ta elenga I pete sa O taimi e whaingata Le avea matama I tai E ui o lo alofa Ua tasi I lo na ola Kai taimi o masei Taimi fōi Sauai le fili mana mai le Ai amoni olo fa Whaamangalo mawha sola E ui ina matui tui ma o ona mana tua Wana oia o se ali Tu maui lo wani I wanna feel it to tell a feeling Lango lango pea I taimi whaingata Whai oe maona o
awa le pa'atamala. Ea la te whaawol tanto e vanga mana mai moanga I whale alupo tai ni mātango fie I o le nei pito nu o le moteli sa la whaia o ka se mā neia. Ea le la tatu o tu le vaenga le ia le one pae ia male e le ngato li tu yuta I mauta malawa. Ia ari pito whalei tai. Se le vaenga leo Erika Moe. Vaenga whale anga mea. Malo sis, ia, malo atu whaatei tele lawa le mafuta mai. Ia ele nei fo ia wa uli. O lau te loa nai tau te siva msa mai tutonu wahota. Ia nei musika sui fi loi. Ia ma nei fo ia le fautuanga le tofine ia Erika. E tātu se pese vele fitau mo lātou e no fufale ia ma lai auli pe lau e ma. Ioi, auli pe lau e ma. Pole nau te ulau ato pau la eto e foi mai foi. La eto e sau. Le ai ia le. O lele wei tai le va o le va tau America mai America ne o le va le Navy America o le la tau la le ta a milo ne Pacifica ia la tau te vai mantu le stato na fanua o le fa tali la tato na fanua fowe au mai a le la cover mai tato ngata I fale ne Pacifica e va ai mai America la tau te mata I tuina mai tato ngata I fale o le lai tai vidi mai le se li le ta mai sau tau fatu le te leva no le te tiut mai le o te to vai ngal media le fa sa la e mata I le lunga asia se lunga val pe me masa ni e o le fa sa la lawem fa alua e le va na video tu ni me ha mai la wo va ai tu lu sa fa mai fol malo losio io tota o va le vaso fa qua io me va ai fa fa ai sole o le to duole mai ai nan to mai ai o mata til to o lo le leia tu an mata ai ngale finga ringa le LTA e man tu le LTA o I vaitel ale va ale tu I le waf vai sel ma wa mata ti o le pepe me ai o longa au fast pa seli se fai fu e te de lo hatu la o la wo malanga exilo fal tu Oli te malo ya. Me sedi. Me fale eu so no. Ai uma fai mai. Se le fanga pomula le lunga. Fa mai pa into mai ai. Ma tu fate tai vo le ma to mo leo sa mo ne ma to dun fanga pomu e dun va avo le. Ai be fai seu vo. Fa tu ele se fanga povi ele se fanga pom. O Samoa e tu e de ngole se me so di o le o tua fai de me a fa matala sa molta mai me ai e matua o moi fo o le lalo langi a toa malesi pa neta wo fa pipi I fa atas e matua so of pe ale faingal menelo sa mo o mela soli
te loa o va ai tu fo ia te loa la fa te loa la fa pe mo an fa pe mo le li ai no nga walu te fa sanga te e mo le le o la ai mo o la to fa le ya Erika le ai se me ai ta se la finga nga la o so la o mo le lan mo kwa le ai me ai wo fai no la na mo mo le man fai tau nu spepa o la Facebook man ta le fia so o aso ti mga whape nei. Ele pālangi lele nei i a tātou Samoa. Se li sa wha missionary. Ia, wha matala lele lile. Si tama Samoa le na lao. Na ratulo le tu i le matautu. Su sa na lifi, manto masanya tātou. Le almena i a tātou. Wha tu lifi fo i lele, pe ai fialu tua. Masa e oso lai i matautu tai. E te milo le roundabout, le talatu o le awala papa whale vai singano. E te whaasang amata, whaasang o e amata tu i le mga whafo i lele i pe anuatua ina e tele i o le mga whafo i le i matautu. E te vai to telu tangata whaatu ta avale, whaatu manau ta avale. Ia, never for me. Tell tua. Yeah. E whaatu li whiwhanga ta avale. E whaatu atu lai le ai lai mai tau se papalangi. E sau mai oi vailoa. Vailoa la le sa wafata. O le papalangi la le. Le tala mai o le a whainei. Tala i titi mea le whaletani maalona o le mantolingo. Nei tala mai o le whale o le melele e ka le sias fitu vule to fia mai. Le alunga ilunga am. O le lai whaatu e mai taula le papalangi o le li le e sau mai tanatu tua lola na ta avala to ina le mano natali. O solo le li le tu o keli. Aluro. O le la walu. Alu watu ale ta avale pasi wa leva na fia faisi ta male e o ia sau mai o ia me no fa o le lopo le ale tala e faile le tamalo palangi le luma we o le ala wa mana sto malo le e alu pe alan ta vale se mo model si taman pasi mai vai lo alu watu pa se mai fusi alu watu vai lo alu watu o le ama va tu le lile asu luma ma watu pa ma le po tin ta vale I'm vai lo please I'm Vailoa o le mea le whamatala le li pālagi le missionale ne le whamatala le li ire o le waltanga teula le so whamatala mai tūlo ai wo te e al tū whamai ai whamena mal pālai wa leva na e fai mai ai le tu i mai le ta avale e te tu o te no mai fa pe o te leilo fa Samoa na fainga na ni aso ai lo wo fo le wo umi ene to vidi mai le tamala inga na finga luenga video hello I'm Erica I'm Leilani so ya wanga ne yaso tato mata fa au ya fa dia lupo so le sinta tu si fa sinta tu musika ya tato fa solo le ne yaso fo i tu te me fa mga luen ya u tau fi tato no tato tali ata dantalo anna so mele au te fa pena ma wa ya tato wa tato tali fa pasele aso to fi la to lo to ultimo ni Samoa o ma lule le ta o te mina fe o ma no watu lo fai male ne ia me si mo no pusa lo suave tu pusa lungo le o lo vai ala wel te mine se na musica o le aulita to mata e fale a lupo Tasi ai lasi si au nei wo mana fili lo to nei o ma falo alo ana nai tu se si au Oi so le mie Oi se torni po fero Dali to Sofia Ai li lo tu oni ma sei oi lo wow So se me tu lo Oi le tu wow So e ma
say oi lo au so se mea ole oi Si ai la si au nei wo mana fili lo to nei o mau falu alu ai nai to say si au oi no wa beta fama ni oi sole he mi fai se tano po fe tali ta sofia le ai ni lo tu oni ma say oi lo wa so se me pule oi
le fea ngai nga sa sia masia o pele a ule nei ua o ilo aina ua male pele pe ole ponga yo na mea ua taro lau aina ile itangi a fuala tapele ele ai sonaila ai a pai po e o i tanga tanga tapata fua a ia e mana tua ele a seni e fala la fua talo fa ile to ata sio sio umolana le ai masei si e pa alua ina le mafutanga ai ona wa pa olo ona ele tautala a ua le sa e o se vai fai mai o ita e pia tangata Sia maamu sia ina ita etangata Auluta ainga po ise imawa ise mapusanga Ole ponga yona mea umataru lau ainga Ile itangi a kuala tapele ele aisa naila po e oni tanga tanga tapata fua a ia e mana tua ele seni e fala la fua talo fa ile to ata sio sio uola e ai ma sei si e pa alua ina le mafutanga ai ona wa pauolo ona nga ele tautala a ua le sa e o se vai fai mai o ita e pia tangata talo pa ile to ata sio sio uola le ai no se isi e pa alua ina le mafutanga ai ona wa pauolo ona nga ele tautala a ua le sa e o se vai fai mai o ita e pia tangata a ua le sa e o se vai fai mai o ita e pia tangata Sa
siva fa'a Samoa Wa maua mai rota so isi au fa'a tau sala Wa maua mai rota so isi au fa'a tau sala Wana ifoi susu waila sama inaea Ole ala ita fea mane urua I avia Alo sina foia mane muli pola Ai mase opa ato a fetula imagina sa asa Tele o sara irua Fifio mai ai nasa asaa Seki ai uri atu Pau basama lea wanuma Aka uwale o lelea Iau siva fa'a Samoa Wambau mai rota So isi au fa'a tau sala Ai rota so isi au fa'a tau sala Te mana tua fo ia sola Sa e mua I malae I le paoa E to fula wa o le pito no umale a fitele Ti se mo aina Le malae va alele Le mau fane ono a ese A eva ai ai e peiwa e oi peretani a tele Wapuru tele o sara irua Fifio mai e nasa asaa Seki ai uri atu Bau basama lea wanuma Wale o lelea Iau siva fa'a Samoa Wa maua mai rota So isi au fa'a tau sala Wa maua mai rota So isi au fa'a tau sala Lea onga sa pausia iyo ulima Una olo umana o lava Ia I uleleila utama Una ole tofa mamao Awa pana umota yao Enei ua ai ia utama pana Uanga nulue mai Tele o sara irua Fifio mai ai nasa asaa Seki ai uri atu Pau basama lea wanuma Aka uwale o lelea Iau siva fa'a Samoa Wamau mai rota So isi au fa'a tau sa